Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam. Alhamdulillah pada ini yang weekend atau yang liburan panjang, semoga sehat selalu ya, bisa berkumpul sama keluarga yang ada di rumah ya. Begitu juga yang ada di luar negeri, TKW atau TKI, semoga sehat selalu ya. Semoga itu yang kita harapkan. Apalagi yang TKI atau TKW punya masalah, maaf saya, kendaraan motor ini yang punya masalah dengan tenggorokan yaitu batuk, jangan lupa kita pakai nggak jauh dari dapur bumbu ya, yaitu kencur. Karena kencur ini sangat berguna untuk memberhentikan batuk yang lagi ngek kata orang Sunda tuh ya. Jadi batuk ini bisa berhenti pakai ini, apalagi campur sama madu atau lemon ya, jeruk lemon. Itunya atau ditumbuk dikit langsung dimakan. Kalau nggak bisa dimakan langsung seperti saya. Kalau saya sering melakukan obat-obat herbal langsung dimakan ya, karena untuk ingin sehat saya badan. Nah, ya kunyah aja ya. Jadi kencur ini banyak manfaatnya sekali ya, untuk bisa dipecel atau bikin pecel ya, pecel dari sayuran pakai ini, wah atau pindang atau apapun ya yang ibu-ibu bisa lakukan, itu bisa aja apapun ya pakai kencur ini. Apalagi kita bikin atau tahu cara membuat beras kencur, itu sangat baik juga ya, bagus juga untuk tubuh kita. Oke, permisa untuk kali ini tutorial tentang kencur untuk obat batuk ya. Semoga Anda bisa melakukannya di rumah apa di luar rumah. Yang lagi sakit, yang belum tahu, kasih tahu ya caranya untuk supaya meredakan atau memberhentikan batuk tersebut ya. Oke, sekian dulu dari tutorial Wansu TV ini. Semoga Wansu TV terus berjaya dan channel-channel Anda juga harus tetap berjaya ya. Semoga bisa bermanfaat bagi lapisan masyarakat luas. Dan jangan lupa subscribe, like, dan komennya di Wansu TV ini. Dan kita terus berjuang untuk kemanusiaan supaya manusia kita atau makhluk Allah itu sehat selalu ya. Nah, kita tutup dengan hamdalah bersama. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.